Yén jitné makinyukan aluh. Aluh maksudné? Karya cara jani sing perlu majajaitan. Meli, payu. Sing. Man? Jitné celepin busung begebogan mesti. Sakénang ngigel cié. Lep ati di gumi Blumbang ngigel. Oh, nah, saya itu suka ngigel. Tukang gambel, tuyul-tuyul, kawannya. Udah dua lah, mana? Wih, Déwa Ajiné di luar, Kio. Bos, abang. Déwa Aji ada sing kain nengok rumah dong. Waduh, lagi jangan sing kain nengok, lagi. Oh, gitu. Ah, jan. Kéto kaluihané. Oh. Bang Dawang cai, yén cai ban pidan nganten tetep dadi pongah. Pongah maksudnya? Pongah, pongah ducuk. Mula, mula sira Surya Narapati. Pirang dina lawas kunang ikang lateri ngasesambat luir cedaking tawang. Midar-midar panglayar kadi jukung ama panglayar tan panjuk tiban liris. Kinjuk-kinjuk menur jawat-jawat, begadang-begadang. Badung katimun gantung. Meli epoh Aji Kéték. Artiné? Ané mokoh-mokoh ajak ngantén. Dah. Jelema lengah, perah dah mokoh ajak ngantén, seléra beli mula seléra jelema lengah. Iya. Yén ané mokoh ajak ngantén, bo pasti jitné makinyukan. Apa san keuntungan ngantén ajak nak jitné makinyukan? Yén jitné makinyukan aluh. Aluh maksudnya? Karya cara jani sing perlu majajaitan. Meli, payu. Sing. Man? Jitné celepin busung begepokan, mesti. Siap. Kalau yén to ajak beli ngantén, ajak beli manus ka tukadé, sing perlu beli meli pancing. Adi sing perlu. Orin kurenan beliné mokoh to mememan di luar nah. Begitu. Orin lantas ngentut, pop, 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 pangka adalah ben. Ah, pangka jaé di tepen. Oh. Dut. Ah. Dut. Dut. Dut, saut lagi. Segan aé beli ngawakin adan, saya kadén beli tut, tut, kadén beli tak. Ngentut kadén beli. Men nyén adan, Cik? Ketut Kartala. Oh, harus lengkap. Lengkapan patut. Ketut Kartala adin beliné anaké buka cai. Ah, cang lain beli, cang lain beli. Jalan, serepetan. Wéh, masa déwék, dabdaban. Ngasih kuat, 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 kuat. Om manis ning liris. Kadilarin. Wang, wang, wang. Dut. Oh, aja dong. Aja dong. Durang doh, durang doh. Aja samawa, aja samawa, aja samawa. Durang samawa, durang samawa. Aja bulan, aja bulan, aja bulan, aja bulan. Durang, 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 durang. Sakenang igal cie. Lem ati di gumi Belumbang igal. Oh, nah, jadi sekarang igal. Kang Gambel tuyul-tuyul kawannya. Kéngkén carané ci jani ngubah penambuh cepok. Pakai itu betul, pakai itu betul. Amun to seken angsel cang, ida beli ngalih ikal pangluungan kénto, wé. Sing, Mas. Sing, Mas, sing mula penabuh, penabuh mula benyul-benyul. Ajan, yén ikal sing ada luungan kénto. Wéh, saja beli. Sing ada, yén cara beli beluungan pulesan ibadah jumah. Dia beli jelema cara ngajum sekah beli. Iya. Oh, ngonto cang marung aja. Boleh malu ibu, belum aja, Bu, ke posyandu. Oh, dengki aja bapakné ais main ngajak panak ya. Ke posyandu. Kan dia luung, deng, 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 deng. Oh, ini ada ke posyandu. Yang menyayangi anak-anaknya. Oh. Ya, ibu ampun orang dia nih. Ada misi mesra, ada puruh. Eh, puruh bedak maciri bumi Bali raga demen mayatnya cara jani. Oh, gitu. Eh, misi soot tirah tawang beli apa artinya? Apa artinya? Anggon nyot sarira nih, yén gua beli liwat ke puruh, sing dadi beli berpikir yang macam-macam. Oh, sing dadi berpikir yang macam-macam. Oh. Duh, makawinan di jago puruh ada cihna candi bentar. Candi bentar, eh? Malasang pikiran negatif lan positif, ané negatif utang di jaba, ané positif aba ka pura. Oh. Pang subakti ning kenehé nyujur linggih Ida Betara. Oh, kena kan dia? Saja kadi semeton titiang riki ring Batu Gaing yang sangat luar biasa, tepuk tangan. Oh, tepuk tangan. Gitu. Ini madan penonton kelas atas. Ada itu. Sing ada nyak beten, kan? Makejang negak di duur. Aja nak. Kenapa konyang di duur? Alasannya apa? Karena hujan tuni belus natah, eh. Yé. Itu mindset yang salah. Adi ya. Yén mayatnya cara jani, jadinya sareng sami niki buktiang munyin tiangé. Yén mbok iraga suéca, yén mbok iraga bakti, pastika Ida Sang Hyang Widi Wasa suéca. Mungkin ujané yén ulian mayatnya ujanan sing bisa gelem. Man? Di mayatnya sing bisa gelem. Suud mayatnya? Nang di pil ya, Mas. Ci patong lonto itu kan, Ci. Sangkal ci do macam-macam. Dini di Pura Dadia Batu Gaing. Batu Gaing? Ané ngorin beli ngigel mai. Ah, dengin tuh. Ipan Gaing. Kenapa sing ngisi Ipan Batu Gaing? Karena kulitnya cara batu bulitan. Ya. Sang. Sali bang wada nomor satu, ampura malu cang nyaseng wada lipan, jangian sing nyaseng wada lipan. Adi gitu. Cang kode mana jaga Subang. Weh, ci nagih selah. Ya, pasti belipan hebat, walaupun hitam, batu orang beli belipan. Hah? Tawang beli sukseman batu, eh. Apa sukseman batu? Iya, batu itu cara ada dia batu kukuh katanya. Batu kukuh. Kan beli nak dingah motor bah ni batu lablab ni. Kéngkén cara beli mengubah bentuk jati diri dari batu itu, dia tidak akan mampu berubah. Man? Kokoh. Kokoh. Dengan pendiriannya. Kokoh dengan pendiriannya. Oh, doge tanah kokoh pasti sakit ini. Benar cara munyin cie. Apa mawinan Batu Gaingé nyak bersatu? Nah, itu takon. Uliané coba simbol batu, eh. Batu pinaka kekuatan yang cukup kuat meniraga menjaga persaudaraan sinah masyarakat iriki ring Batu Gaing prasida setata mabesikan. Loh, aku punya cuma tumuyuk kalau jani. Oh. Penontonnya walaupun enggak doh, tapi nya iraga pebalian apresiasi ané ibu-ibu. Ané jegég-jegég mapunuh. Mapunuh. Peturu jegég-jegég. Ané mapunuh peturu, mapunuh jegég-jegég. Ané bagus-bagus. Né suruh FB Pro bagus-bagus ini. Ah. Iraga berat, sing mandi ngupload kagak FB Pro. Cilah. Ini bagus-bagus nih, mapunuh peturu bagus. Oh, nabuh bagus-bagus, mapunuh bagus-bagus. Ané jegég mapunuh, ané bagus mapunuh. Oh, gitu. Ané jelék-jelék nyebar nyelap. Pang saruan jelék. Mengkap, nah, mengkap, gitu. Ya. Sangkal yén doleh, abra pamedek di Batu Gaing. Hah? Né suba madan keluarga besar. Wah, kan berbanyak, berbanyak. Batu Gaing niki kan keluarga besar nih. Oh, keluarga besar. Memang lu nempel besar maksudnya. Sing ajak liu. Besar jak liu tuh keluarga besar. Sing. Nih keluarga besar boleh ibu-ibu makejang besar-besar sing ada berag. Eh. Sing tadi body shaming ada. Terus yang hidup besar sing ada berag. Itu 3M adanya. Apa? Mental mentul mah. Sing ngelah ya. Sangkal yén doleh tuh aji dekorasi di Batu Gaing sing ngelah. Ijo malih. Oh, bali kukul mukir. Oh. Oh, kayang gad tetaring. Né ambuné nama lain Ida Sang Hyang Widi. Maksud dia kadok kamu nama lain Ida Sang Hyang Widi. Ambuné nama lain Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa tuh? Tuhan, Tuhan, Tuhan. Ditawa aja beli wale, bener beli nih. Oleh pidan kayu dini. Nak pasang oleh makelo nih. Oke, gitu. Nang beli nang melang di sembahyang kan nyah bilang bilang ikel ya beli kan nyah. Ada nyah. Kadang-kadang cacat beli bahaya. Adi ya. Sing bahaya tuh panitia ini kita bahasa. Iki sing nawang kéngkén aturné Beli Pan uli pertama. Iki emang. Nah, tujuh. Hah? Né beli nak ngidih ayah-ayah. Begitu? Tanggal yén ci dadi pragina udah pesan ngitungang pipis. Nah, ini tutur bobok nih. Ini tutur bobok nih. Tutur punya nih. Itu tutur punya itu maksudnya. Men ngigel ada sing ngidih pipis men. Iya. Apa suksman nak ngigel? Nah, ini, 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 ini. Mapan. Iraga nglarang swagina dadi pragina. Pang tawang ci nglestariang ané madan seni lan budaya. Oh, nglestariang. Kéweh kadi rasa leluhuré nitenin alit-alité pang nyak melajah seni lan budaya. Itu pang nyak melajah. Saja pang nyak gén nolih mabalih kesenian bo kéweh cara jani. Oh. Sangkala yén suba nyak cara iraga dadi generasi muda. Gitu? Ngidang lantas ngaturang ayah, né ané anggon bakti ring Ida Batara leluhur, da pesan ngitungang pipis. Sing dadi ngitungang. Yén beli amonto dadi pragina sing taén ngitungang pipis. Wah, bok-bok. Cara jani beli ngaturang ayah mai di Batu Kain. Sing ngitungang. Beli Pan ngurin ngigel mai ke Batu Kain, beli sing taén ngitungang pipis. Seken nih. Seken. Sing. Maksudnya sing taén beli ngitungang pipis, ngudiang beli sing ngitungang pipis. Jadi bisa. Bang Beli Pan ngitungang minyak. Eh, lihat. Kadén kan sing ngitungang pipis. Beli beli bong ngigel beli ngitungang pipis, udah berat kan. Cara gedé pramu melepet ngayah kéné-kéné. Ujung-ujungnya Beli Pan ngitungang Nak pipis. Pasawitran adané. Oh, pasawitran. Ah, nak pasawitran. Mapan di hidupé ada jalanan pasawitran. Saja. Pasti ningalang mati ya, tidak? Kéngkén carané raga di hidupé pang sing mati, kéwala di mati pang nu hidup. Ah, tuh, mapan mati ada dua. Mati ada dua, eh? Eh, di cara raga di Bali ada mati lacur kelawan yang mati aget. Aduh, aduh, mati. Mati itu makejang lacur tuh. Jelema lengeh. Né pun saya sendiri maca lontar, beli. Iya. Lah lontar ke gedung kriya, jadi lontar dulu baca apa-apa. Kéngkén maksud cié? Mati dadua, ada mati lacur, kelawan yang mati aget. Beda? Yang mati lacur, Ida dané sareng sami, mangda sami uning puniki mati lacur. Yén tiang mapidan saget tiang sing nu deh, nang becatak tiban saget tiang mati, beli. Wah, umur ci sing ganti becatak tiban. Karena cang demen bermasyarakat, ada timpal membutuhkan. Teka cang demen nulung, ada timpal keuangan, pis sing ngidang makan, bang cang batak kasut tali rupiah. Benar. Liu nyamo-nyamo, demen aja cang. Ah, di masyarakat cang sing taén tersembunyi. Eh, kita lantas matulung cang demen. Benar. Plak, sing nu lantas cang ngorta nyamo braya. Inggih. Ceh, nyén sing nu? Wijil bagus itu sing nu. Bah, lacur. Oh, tuh lacur saja amonto polos naé. Sing nu lacur. Amonto polos né Dwija jani pemati. Eh, tuh jangan jani contoh. Gitu. Cang mati lacur. Yang beli model-model beli né mati, mati aget beli. Adi aget-aget nang suargan. Sing gitu maksud-maksudnya beli di Lumban, ulian sai beli mabantal sumping kan bilang petang. Apa bantal sumping maksudnya? Bantal sumping jepok satu setengah. Woi, ci pedek ci. Pedek ci makanya. Bantal sumping jepok satu setengah, lulus PPG malu dibuang. PPG itu man tunjangan ben 3,5. P3K gaji 3,5, man tunjangan 3,5 sama dengan 7 juta. 7 juta bulan tetap gaji beli tuh. Mabantal sumping beli wai-wai man satu setengah orang ke beli ngigel mana bulan ping. Baik, yang teliti je ci medek. Beli tanah, beli ngidang bulan tuh. Karena sing taén matulung beli ke nyamo braya mani kuan di Lumban beli matabrak kabuah kejet-kejet beli di mata kejet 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 kalau belum bangko beli ngorta pisakan di dajan rumahnya mati tuh. Oh, bantal sumping mati, aget mati. Aget bantal sumping mati sing beli mati ya. Bisa kali mara kéto aget tak sing ada kéto pang tawang ci. Iya. Kéngkén sesuluh nak mati. Sesuluh nak mati lah kalau kan. Kéngkén sesuluh nak mati. Yang cara beli kéngkén sesuluh nak mati. Sesuluh nak mati itu pang tawang ci. Ditu ba iraga ngidang mempertahankan nama. Kéngkén carané disubané raga mati pang nu inget nyamo braya kéné raga. Adané pang gila tuh. Apa pidan tuh ada penasar uli di Lumban. Wah, dini man ngaturang ayah di Batu Gaeng. Jani mati. Sing ada kan kita ngorta nih kita. Jani suba sing nu, seandainé gén to nu. Ah. Sing ilang penasar ya. Masaut nyamo braya. Inggih. Mati ya. Amin. Amin ci apa tawang ci sangkala nak né suba alikan zaman né pang tawang ci. Cara sesongan bahasa Indonesia, Gajah mati meninggalkan. Gading. Gading. Harimau mati meninggalkan. Taring dan kulit. Dan belangnya. Nah. Kambing mati. Meninggalkan sate. Eh, sate ada beli. Mana kambing apa kalian ya sing sate dan gulai? Sate dan gulai. Manusia mati meninggalkan nama. Namanya. Mawinan sing dadi raga nengetang angkihan di gumi. Saja sing dadi raga nengetang angkihan, ngiring Ida Dané semeton sareng sami, mulailah kita berkarma yang baik agar bisa dikenang pada masanya nanti. Oh. Jani lah, zaman itu zaman berat lawan ci. Zaman berat maksudnya? Wah, banjir di mana-mana. Iya, Denpasar. Denpasar banjir. Makejang longsor. Wah, hujan. Bahkan Badung itu mau biang juta. Tadi ya? Wah, dagang tikeh itu saling gulung. Wah, dagang tikeh saling gulung. Ajan, dagang aku saling bisbis. Aduh lah, Cul. Kayaknya nanti kita permasalahan itu. Wah, orang dagang sate saling tebak. Ya, tuh, dalam. Dagang sate saling tebak, dagang tikeh saling gulung. Saling gulung. Aduh. Dagang mako ni saling bisbis. Oh iya, sing engkén, sing engkén. Sing engkén, mula kéto gaéné to. Eh, kadén cang saja nutur beli. Milu cang ajak beli lenga-lenga dong. Kok maksud beli bisbis mako gitu. Apa nak saling bisbis? Apa ya sing bisbis mako? Dagang sate lah mula saling tebak. Tebak sate. Yang pisau cang beli nak beli ngajak cang ngigel main. Yo, ci miso beli, beli nak déwa né. Eh? Sangkal dani beli kok dadi Déwa Aji. Tadi bisa? Udah dua lah mana? Pe Déwa Ajiné di luar kio. Bos, abang. Déwa Aji ada sing kain nengok rumah dong. Waduh, lagi jangan sing kain nengok lagi. Oh gitu. Ajan. Kéto kaluwihane. Oh. Wong tawang cing, yén cai ben pidan nganten tetep dadi pongah. Pongah maksudnya? Pongah, pongah duija. Yén cang bading ci duija, cang duaji. Oh, cang duija, ci duaji. Becik. Eh, ya. Ingat kan? Déwa Aji. Déwa Aji. Sing dadi cang macai. Sing dadi macai kén beli. Apa nak beli gedénan kén cai? Yén cang macai kén beli, kula. Oh, karena beli gedénan kén cang. Ah. Yén cai macai kén cang. Baik, dah, yén cai. Yén beli, maksudnya yén beli macai kén cang. Tadi karena cang kenéan. Nah, itu pada saut ci dadi mangku dalang. Dulu aja macai mangku dalang. Man kudu apa peran ci dadi. Hargai jangan di dalang walaupun cing ada ngalih nah. Oke, itu aja saja. Oh. Wayang cuma katiwongan. Promosi dulane sareng sami béjang pupur sira ya wénten karya niki jeg hiasan alih wayang nih. Tiang wayang bisa, nopéng bisa, tiang magambar ngené rapi deh, ané membutuhkan hiburan ya tiang seni alih. Nggih, kaya niki wénten melesin kucit, kéto kucit lu bulanan, alih wayang niki gitu. Bos melesin kucit. Sajan ci jaga apa sendawan ci ya? Gumi jani nak suba gumi wayang. Oh, suba gumi kali, napi kali sendado ini kali? Saja. Mapan ada né raris iraga dini di jagat. Nah, né, Bu. Urat sangka. Ané ngai dasar apa no? Oleh tu ngai satu aéng-aéng urat sangka. Ajan. Oh, di jagat urat sangka. Di jagat urat sangka. Ngiring, sapamargan Ida Sang Sri. Sri Aji Sandia Catra. Sandia Catra. Pinaka nara singgih dini di jagat urat sangka. Buat kawibawan, kawiadnyanan, Ida ngertiang jagat, sing ada nyaman pada Pandawa. Saja catur pariksa né mamargi. Sama béda danda kalawaning dana. Papat itu majalan, majalan. Sama. Bisa Ida menyamakan masyarakat tanpa memandang tinggi rendahnya kasta. Sing mandang Ida ning isan ning inon. Saja. Itu sama. Béda. Bisa Ida membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Ida ngeliangan ané bener, lawan ané bener. Bener. Dana, eh, danda. Danda bisa Ida ngemang pidanda ritatkala anu pertapjana ngaé ané madan kepelihan. Sing mandang bulu, ya ada isan, ya ada inon, asal bener. Asal bepelih kena pidanda. Ah, tuh, syukur. Dana né lantas Ida setata madana punia ring panjak. Dija ada panjak né kurang mampu, Ida micayang dana punia. Ah. Ada panjak kesakitan mata tambahan itu anak. Saja. Ada nyama beraya kuang kawiadnyanan majar-ajar aja nih. Nah. Tuh, ané sing ngidang ban ngaliang saé. Oh. Kepemimpinan Ida dini di Uratsangka. Mapan ulian palaksanan Ida, terus sing ada panjaké bani tempal, Bli. Benar. Tan nawang bani anawala selawas sira sidiwi, kajana pria, kadarmistan Sang Prabu, sing ada bani panjaké. Cara jani kali mesti demo. Sing ada. Ulian sing ada bani makejang anak bani panjaké. Nah, Tut. Oh. Bang sing ulian cai kalawaning beli rarat kawibawan Ida Anaké Agung. Aja. Jalan tangkilin. Oh, gitu, beli tangkil Ida Anaké Agung. Jalan. Matur, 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 Beli, matur, Beli. Mula moné, kéné ada karpet di Batu Gaing. Kena-kena kamar, Beli. Aing seni saja. Jani ija negak, yang dini maseksak, yang dini daki. Nah, tegak dia. Nah, tulus ikhlas ada yang ngaturang ayah sing dadi gitu. Matur, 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 Beli, matur, Beli.